Na pace. Cervei sensa penseri, soldi nei portafoi. Na dona che la te staga vicina, senpre. Che la piasa, che la tasa, che la staga a casa. No, xe cambià quei tenpi. E dopo, sa ghe voleria par eser veramente felici? Forse un par de fioi, qualche neò che vegna a trovarte, ma no solo a Pasqua o a Nadal, par ciapar la mancia. E po ancora un laoro sicuro, fin a la pension, e anca quela, la pension, sicura. Ma quando te gai zamai el catetere? No, prima. E dopo ancora, sa vòte pu, varda che gh'è zent che se contenta per molto, molto de meno. El so, el so. Bisognaria no nar sototera. Prima o dopo ne toca. Ma vardè le piante, le bestie, perfin i sasi, prima o dopo, dai e dai, i è ridoti a sabia, da l'acua, dal vento, da altri sasi che se move intorno a lori. Sem tuti nati per far la stesa fin e lasarghe el posto a altri. Ne sfanterem de colpo, come quando te sofi sui fiori dei denti de caen. Po, se de là ghe sarà qualcosa de mejo, ma basta che no se deva riscominsiar tuta la solita solfa, da l'asilo, le medie, da sercar laoro, a sposarse, a molarse, curarghe l'ulcera, el mal a la prostata. No, parché alora l'è mejo che finisa tuto de colpo e na volta per senpre.